Үтө күнүнә. Бүгүн биһиге яха бастыгын налог комиссиятын уларта тутутун туһунан кепсияхпыт. Налогтаһын сүрүн сылынан эти кемҥе ясаагы төлөөхтөрүн сөптөөх дьону ааган налог төһө болохтаагын быһаары ирдээн хомуйуу туһунан эте. Сахаларга налог төлүүр кыахтаах отут таҕыс тыһынча сүүрбэкки эркиһи баара. Уон ахсы сүйэҕэ налог сүрүн кээмэйинэн сир буолбута. Маҥнайгы сиримээрийдээһин саха сирин улустарыгар уон ахсы сүйэ алтуон ысылларыттан саҕаламмыта. Сири түҥэтиини кинээстэр чыччыналар ыыталлара. Ол иһин сир үчүгэйэ симбир тойоттарга байдарга тиксибитэ. Налогу сатаан төлүүр кыаҕа соҕус дьонтон сирдэрин былдьаан ыллара. Бу саҕанааҕа налогтааһын туһунан Башарин киис саһыл тириитинэн сирдэрин налогун төлөһөллөр диэн бэлиэтээн эппит. Бу маннык дьаһал уон тохсу сүйэ бастыгы сылларыгар диэри тутуллубута. Бу дьаһал саха сирин сайдыытыгар сүрүн ороолу ылбыта. Налог төдәчиләре 16 састырыттан 6 састырга диэри эр дьоннор хабыллыбыттара. Испиһэ коҥһуллуутугар ыарыһахтар, мэлтөхтөр, өлбүттэр кэлэн бэрибэркэҕэ диэри туоратыллан иһэллэрэ. Налог төлөбүрэ аҥардас киис саһыл тириитин туттарыытынан эрэ аҕыллара. Олох кыан туттарбат эрэ кэмнэригэр харчынан собуллара. Киис хэтте халкообай, саһыл икки салкообай. Сахал обалаһыттан хомуллар налог бүтүн Сибирьтэн хомуллан хүббэ 9 бырыһыаны ылара. Уон ахсы сүйэ алтуон ыссылларыгар Сибирьгэ налог хомуурун уратата тутуутугар барабытыства дьаһал ылбыта. Уларыйы сүрүнү комунан Екатерина II тыһынча хэттөөй салтуон ысыллааҕы 5 ыйын 400 күннээҕи дьаһала болбута. Манан бии берибит түмүктенер. Элбэх сааны билигиттен эринэбит. Кепсиөххэ диэри.